Instituto Nacional para a Defesa dos Direitos das Crianças, INDICA, deskobre dadus labarik abandona eskola iha Timor-Leste atinje pursentu 80, maioria iha situasaun pobreza. Prezidente INDICA, Dinora Granadeiro, hato'o asuntu ne'e iha salaun Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 27 fulan Setembru tinan ne'e. Tuir Granadeiro, iha Timor-Leste labarik mak iha risku maka'as ba liña pobreza. Husi assessment ne'ebé mak INDICA halo, kuaze labarik 300 mak servisu fa'an sasán iha fatin públiku, no pursentu 95 asesu ba edukasaun. Katak 80% husi labarik Timor ne'e iha pobreza nia laran. Ne'e hatudu katak labarik mak sai hanesan risku, labarik mak iha risku maka'as liu iha Timor ne'e, iha liña pobreza, liña ki'ak, liña okos ne'e labarik. No husi ami-nia assessment ne'ebé mak ami halo rasik, INDICA halo rasik, kuaze labarik 300 sira mak agora halo iha servisu fa'an sasán iha fatin públiku sira, iha merkadu, maibé husi ami-nia assessment ne'e mós hatudu katak 95% ne'e labarik ne'e asesu ba edukasaun hotu. Sira kuaze eskola hotu, i sira uza sira-nia tempu livre maka sira halo servisu sira-ne'e. I persentajen boot mós husi labarik sira halo servisu. Entretantu, koordenadór legál Márcia Sequeira hateten, Asosiasaun Legál ba Feto no Labarik, ALFELA, hanesan organizasaun ida ne'ebé mak haree liu ba lei protesaun labarik ne'ebé sai vítima ba kazu abandonadu. No ALFELA mós hola parte ba iha paresér sira, liuliu oinsá atu bele haree di'ak liu kona-ba lei protesaun labarik ne'e. Tanba iha asisténsia ne'ebé mak ami fornese, ami besik liu ba labarik sira. No bainhira kuandu bele iha, oinsá atu fó protesaun di'ak ba iha labarik sira, sira ne'ebé maka sai vítima ba iha kazu sira ne'e, ita haree ba iha kazu ida. No ALFELA hola parte ba iha diskusaun tomak, bainhira kuandu INDICA husu ba iha ALFELA ninia hanoin saida maka ami sente katak durante atendimentu ba iha servisu ne'ebé maka ami fornese ne'e, iha lakunas balu ka iha buat balu ne'ebé maka la fó vantajen ba iha labarik sira. Entaun ida-ne'e maka ita husi parte ALFELA to'o mós dehan katak tenke iha lei ida ne'ebé maka di'ak atu fó fornese di'ak ba iha vítima labarik sira. Reportajen Celestina Falo, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.